atoms in the institution of the sacred host. I trust in you. Divine mercy in the founding of Holy Church. I trust in you. Divine mercy in the sacrament of Holy Baptism. I trust in you. Divine mercy in our justification through Jesus Christ. I trust in you. Divine mercy accompanying us through our whole life. I trust in you. Divine mercy embracing us, especially at the hour of death. I trust in you. Divine mercy endowing us with immortal life. I trust in you. Divine mercy accompanying us every moment of our life. I trust in you. Divine mercy shielding us from the fire of hell. I trust in you. Divine mercy in the conversion of hardened sinners. I trust in you. Divine mercy, astonishment for angels, incomprehensible to saints. I trust in you. Divine mercy, unfathomed in all the mysteries of God. I trust in you. Divine mercy, lifting us out of every misery. I trust in you. Divine mercy, source of our happiness and joy. I trust in you. Divine mercy in calling us forth from nothingness to existence. I trust in you. Divine mercy embracing all the works of His hands. I trust in you. Divine mercy, crown of all of God's handiwork. I trust in you. Divine mercy in which we are all immersed. I trust in you. Divine mercy, sweet relief for anguished hearts. I trust in you. Divine mercy, only hope of despairing souls. I trust in you. Divine mercy, repose of hearts, peace amidst fear. I trust in you. Divine mercy, delight and ecstasy of holy souls. I trust in you. Divine mercy, inspiring hope against all hope. I trust in you. To the divine mercy, I fly to To your mercy, compassionate God, who alone are good. Although my misery is great and my offenses are many, I trust in your mercy because you are the God of mercy. And from time immemorial, it has never been heard of, nor do heaven and earth remember, that a soul trusting in your mercy has been disappointed. O God of compassion, you alone can justify me, and you will never reject me when I, contrite, approach your merciful heart, where no one has ever been refused, even if he were the greatest sinner. For your Son assured me, Sooner would heaven and earth turn into nothingness than would my mercy fail to embrace a trusting soul. Jesus, friend of a lonely heart, you are my haven, you are my peace, you are my salvation, you are my serenity in moments of struggle and amidst an ocean of doubts. You are the bright ray that lights up the path of my life. You are everything to a lonely soul. You understand the soul even though it remains silent. You know our weaknesses, and like a good physician, you comfort and heal, sparing us sufferings, expert than you are. In thanksgiving, O Jesus, eternal God, I thank you for your countless graces and blessings. Let every beat of my heart be a new hymn of thanksgiving to you, O God. Let every drop of my blood circulate for you, Lord. My soul is one hymn in adoration of your mercy. I love you, God, for yourself alone. to the Mother of God, O Mary, my Mother and my Lady, I offer my soul, my body, my life, and my death, and all that will follow it. I place everything in your hands. O my Mother, cover my soul with your virginal mantle, and grant me the grace of purity of heart, soul, and body. Defend me with your power against all enemies, and especially those who hide their malice behind the mask of virtue. Fortify my soul that pain will not break it. Mother of grace, teach me to live by God's power. O Mary, a terrible sword has pierced your holy soul. Except for God, no one knows of your suffering. Your soul does not break. It is brave.
because it is with Jesus. Sweet Mother, unite my soul to Jesus, because it is only then that I will be able to endure all trials and tribulations, and only in union with Jesus, with my little sacrifices, be pleasing to God. Sweetest Mother, continue to teach me about the interior. life. May the sword of suffering never break me. O pure Virgin. Pour courage into my heart and guard it. For the grace to be merciful. For the grace to be merciful to others. O most Holy Virgin Trinity, as many times as I breathe, as many times as my heart beats, as many times as my blood pulsates through my body, so many times do I want to glorify your mercy. I want to be completely transformed into your mercy and to be your living reflection, O Lord. May the greatest of all divine attributes, that of your unfathomable mercy, pass through my heart and soul to my neighbor. Help me, O Lord, that my eyes may be merciful, so that I may never suspect or judge from appearances, but look for what is beautiful in my neighbor's souls and come to their rescue. Help me that my ears may be merciful, so that I may give heed to my neighbor's needs and not be indifferent to their pains and moanings. Help me, O Lord, that my tongue may Be merciful, so that I should never speak negatively of my neighbor, but have a word of comfort and forgiveness for all. Help me, O Lord, that my hands may be merciful and filled with good deeds, so that I may do only good to my neighbors and take upon myself the more difficult and toilsome tasks. Help me that my feet may be merciful, so that I may hurry to assist my neighbor, overcoming my own fatigue and weariness. My true rest is in the service of my neighbor. Help me, O Lord, that my heart may be merciful, so that I myself may feel all the sufferings of my neighbor. I will refuse my heart to no one. I will be sincere even those who I know will abuse my kindness, and I will lock myself up in the most merciful heart of Jesus. I will bear my own sufferings in silence. May your mercy, O Lord, rest upon me. You yourself command me to exercise the 3 degrees of mercy. The first, the act of mercy. Of whatever kind. The second, the word of mercy. If I cannot carry out a work of mercy, I will assist by my words. The third, prayer. If I cannot show mercy by deeds or words, I can always do so by prayer. My prayer reaches out even there where I cannot reach out physically. O my Jesus, transform me into yourself, for you can do all. things. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kan oratio imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, sa ngaran kanama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen.
maheherakon asin maugayon na ama. Dai ka masasabutanin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina ning kaligtasan asin ina ning katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan naan sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga nagihiyunguwa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-aantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpugad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan Lunes sa oktaba nin pagkabuhay liwat. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat sa kagadan kan sa Linel family, ni Domingo Peñaflor, ni Josel Aceituno and family, Cansales family, ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, asin kan Bevars family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for fast recovery para kay Ray Odlanier Mauricio Alvarado. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Mercy kan St. Jude Parish and Commission on Worship. Para kay Salvacion kan Salinel family. Kay Eduardo kan Mendoza family. Para kay Sixto ni Irenea Garing and family. Para kina Nestor and Ruisa ni Emery Baya and family. All Souls ni Meds. Para kay Mercy kan Daughters of St. Jude. Kay Mercy kan St. Jude Parish Children's Choir. Para kay Onofre Sr. kan Sipcon Chapno and family. Para kay Juan asin Gloria kan Usupardo Cantara family. Para kina Jaime asin Narcisa ni Neneli Algazar. Para kina Ruben asin Leticia ni Lian Rico Obal. Para kay Ray Joseph ni Emery Baya and family. Para kay Arnie Sr. ni Cherry Improso. Para kay Mercy ni Dana and Duke Morante. Para kay Lilia Calyarena family. Para sa kalag ni na Justin Raymond, Nestor, Ray Joseph, and David, ni Tess Sanyosa and family, asin sa kalag ni Matutina, sa kadulot kan Gillego sisters. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Inapon aning banal, tinipon aning sarong, sa Diyos na sa tukatos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan,
mapa sa ito. asin sa imong espiritu. Lunes sa laog kan Oktaba kan Paskwa. Easter Monday. Enot ngunyanaan enot na aldaw kan sa tuyang misa triduo sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Ngunyan manan ikaapat na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo sa pag-andam niyato sa mahabot na kafiestahan kang Divine Mercy this coming Sunday. Ngunyan bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sana ako, makuring sana ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Paherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka kagurangan, maheraka Kristo, maheraka Kristo, maheraka kagurangan, maheraka kagurangan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong maray ang buot, inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinampamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakuda mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit noon, Diyos samang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, tay kasanaan banan, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Yesu Kristo, kay baga na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na danay na nagpapatalubo kan sa imong simbahan, huli kan ba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo. Si Pedro nakatindog kaibaan 11. Naghagad na Mateon siya, asin nagtaram sa inda. Mga Hudiyo asin gabos na mga taga-Jerusalem. Himatean nindo ang sakong mga tataramon, asin pakasaboto nindo. Mga Israelita, dangugan nindo ako. Ako, nagtataram sa indo, David Jesus na taga Nazaret, tawong pinatunayan ng Diyos sa atubang nindo. Nagibunin mga milagro, mga tanda, asin mga ngangalasan na aram nindo. Sosog sa dati ng plano ng Diyos, itinaos siya sa indo, asin sa indo,
ipinagadan sa kamot nin mga masiwawa. Kanipako siya sa krus. Alagad siya binuhay liwat nin Diyos. Asin hinali ang mga sakit nin kagadanan. Huli tadai mahihimo na siya masakupan kan kagadanan. Siring sa sinabi ni David, dapit sa iya. Danay na uyas ako ang kagurangnan. Siya sa tuo ko, dai ako mag-aalang-alang. Kaya, ikinakaukmakan sa kuyang puso, nagaawit ang sakuyang dila, asin ang sakuyang pagkatawo, nabubuhay sa paglaom. Huli tadai mo ako itatao sa kagadanan, daiman maktugot na ang sa imong banal malapa. Itinutukdok mo sa ko, andalan nin buhay, papanuon mo ako, ning kaugman sa imong atubang. Mga tugang, tuguti akong magtaram sa indo kan katotoohan, ang patriarkang si David, nagadan, asin inilubong, ang sa iyang lubongan, uya sa to sa kudngonyan. Alagad siya propeta, asin aram niya na tinugaan siya ni Diyos, asin sinumpaan na saro sa iyang kapag-arakian, papatukawon sa iyang trono. Kan sinabi na dai siya itatago sa kagadanan, asinan sa iyang laman, dai makakamidbid nin kalapaan. Sinabi ni dapit sa pagkabuhay liwat kan Mesiyas, iyo ini si Jesus na binuhay liwat nin Diyos. Kami ang mga saksi kaini. Iyo ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmos responsorian sa tuyang simbag, suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Suruga ako, O Diyos, ikaan sa kong paglaom. Ampo na ako o Diyos, ta sa imo ako nagpapaalaw. Masabi ako, ikaan sa kong kagurangnan, ika kagurangnan, ang sa kong kairasan, asin sa kong kalis, ika ang nagpapadanay kan sa kong pamana. Suruga ako, O Diyos, ikaan sa kong paglaom. Inuoma ko ang kagurangnan, nagnaguhulit sa ko. Minsan banggi, pinapatanigan ako kan sa kong puso. Danay kong gigirumdumon ang kagurangnan, kung siya nasa tuo ko, dainin pagkakapurisaw sa ko. Suruga ako, O Diyos, ikaan sa kong paglaom. Itukdok mo sa ko ang dalanin buhay, yaon sa tuwang mo ang bilo kong kaugmahan, ang kagayagyahan makukua sa tuo mo sagkod paman. Suruga ako, O Diyos, ikaan sa kong paglaom. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. At kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagtukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imong kagurangnan. Natatakot, alagad pano nindakulang kaugmahan. Hidaling nagruluwas sa lulubngan ang mga babae, asin nagdalagan sa pagbareta sa mga disipulos. Sinabat sinda na Jesus sa dalan, asin sinabihan, magugma kamo. Nagranis sinda, nagluhod, asin kinugos siya sa bitis. Si Jesus nagsabi sa inda, day kamo matakot, paduman kamo, ibareta nindo sa sakuyang mga tugang na magduman sinda sa Galilea, dumaninda ako mahihiling. Mantangan mga babae nasa dalan, dumanin pasiring sa Galilea, nagkapira sa mga bantay, nagduman sa syudad, asin inusip sa mga puon ning kapadean ang gabos na nangyari. Ang mga ini nagtiripon kaibaan puon sa banwaan, nagkauriyon sinda, danganan mga soldados tinawan nin kwarta, asin tinukon, ini ang sabihon nindo, pagkabanggian sa iyang mga disipulos nagduman,
asin hinakbon ang bangkay, mantang kami tururog. Kung ini makaabot sa taliga kan gobernador, kami na ang bahala sa iya. Day ka mo mahandal. Inako kan mga soldado ang kwarta, asin inutog ang itinugon sa inda. Kaya, sagkod mo niyan, iyo ini ang usipon sa mga Hudiyo. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. 6:59. Dahil hindi ako pagbasulon kung matardi ka mo sa trabaho, tardi man kitang nagpuon. Anyway. Na-experiensyahan na po nindong mamatian nindo na may takot, pero natatakot, pero igwamanin pagmati nin kaugmahan, itong worried ka, but at the same time, you are hopeful. Na-experiensyahan na po nindo yan. Ako, if I may share this, arog ka yan, so namatay ko kang naghahalat ako kang result kang bar exams. Grabing takot. Nang rilipot ang kamot, maalas 12 na, marilis na. But still, despite the worry or fear that I have, I am hopeful na sana makapasar. Iuman iyan ang kamugtakan ni Maria Magdalena asin ang nagkapirang babae ngunyan sa satuyang ebanghelyo. They were fearful, but at the same time, sabi digdi sa tataramon kan ebanghelyo, maugma, pano, din paglaong. Aram po nindo mga tugang, sa siring kayan nakamugtakan, asin siring kayan na pagmate, sa tahaw kan satuyang mga takot, asin kahaditan, iyan ang parehas na panahon na kung saan minapahiling sa to, an sa toong kagurangan. Of course, Mary Magdalene was afraid, confused, overwhelmed. But at that very moment, nagpahilig sa iya an sa toong kagurangan. Asin sinabihan siya, dai ka matakot. Daitig sabi kan kagurangan, hoy, Magdalena, balik ka na sa nadigdipag, bako ka na takot. Ayo sa daw ngunan sa diri mo, sa kakasakuya magrani, asin tumulok. No. Kung ano manan sa iyang kamugtakan, duman, nagpahiling ang kagurangan sa iya. Arog man kaiyan, ang sa tuyang kagurangan sa lambang saro sa tuya. Lalong-lalo na po sa konteksto kaini Paskwa o pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangan. May mga kahaditan kita, may mga pagduda, pagal, nagaatubang nin krisis, pero nadagus baga ang pag-abot kan sa tuyang kagurangan. Siya nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. When Jesus is near, fear loses its power. Ikadua, pagkatapos na magpahiling sa iya, asin sa ibang mga disipulo sa tong kakurangan, tinawan po sindanin misyon. Sabihin na, itong mga tugang ko, ilakop nindo ining misyon na ako buhay na liwat. Permi ko ining tig-ulit-ulit, pinagnangalaskan kadaklan, ngata daw, taenot sa gabos, nagpahiling an sa tong kagurangan, kan siya nabuhay na liwat sa mga babayi. Sabi kan iba, ang rason daa, tanganing mas madali, makalakop ang bareta. Takong ang mga lalaki ang pahilingan niya tulos, mga secretive na marhay, dakulo na sekreto. No offense meant. Pero ngata man ang gadaw. Tamay misyon na dapat sindang gibuhon, ilakop ang bareta na si Kristo, buhay na liwat. In contrast, duman sa mga soldados na binayadan, sabi sa Ebanghelyo, asin linakop ang palso, asin sarang bareta. Fake news. Hinakbon ngayakan sa iyang mga disipulos, kan kami tururog. Kaya, ang pinagrukyaw ninda,
na si Kristo dai nabuhay liwat. But on the part kaini ni Maria Magdalena, pagkatapos na maengkwentro niya ang sa tuyang kagurangan sa tahaw kan sa iyang takot, kastahaw kan sa iyang kapurisawan, nagitulo siyang misyonera. Igwa siya nin misyon na dapat ipalakop. That is the mission of Easter. Namumutan po mga tugang. Nadarahon ang paglaom sa kinaban, naihiras ang kaugmahan na si Kristo nabuhay liwat para sa to, and to let others feel that Christ is alive. So what matters is this: you choose to bring hope when there is sadness. You choose to bring peace when there is conflict. And you bring light where there is darkness. That is already proclaiming the risen Christ, just like Mary Magdalene. Sa ngaran ka na Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Bawal kakawaran ng Diyos. Ikan sa iyo, magandang nakamtan ni pinapay mga kanilang sa kuyang para sa kuyang nasa Magpamibig ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugayeng akuan mga atang kan sa imong mga banwaan, tanganing binago kan pagpahayag kan sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit sindakan daing tapos na kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina Magpasalamat sa kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingali ang mga langit no na bertudes asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay,
Asin pagpasalamat, binaak kini itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, tan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod ni ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo pagsararoon kay Espiritu Santo. Girup dumakagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong nalogon. Keraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin keheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siling man, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabing, Ama niya mo, na iyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdaling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa mara. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahde, anasin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaliguan na siya mapatunino, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kat sa imong maurawayan na aya sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko at sa kuyang sadiri. Nagkagayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Sa imong kaligtasan at sinang papahayag sa imong namurawayan. Sa labas na bagay na simlag sa imo, asin sa pagpili, magay ako sa kailangan sa kaibangan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagmamahalkan sa imong simbahan. Tanakan ang pagmamahal. Inapay asin harap yamong inaako an sa imong hawak kasindugo sa pag-iumdum kan sa imong kaligtasan asin nagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang grasya kan Sakramento Pascual, magsupay sa samong mga isip, tanganing ang ginibo mong maglakaw sa dalan indanay na kaligtasan, papagkanigoon sa imong mga balaog, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga kalag. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. Together, let us say, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. Invocations for every petition we will say, Lord, save your people. Lord, save your By your people. coming as a man, Lord, save your people. by your birth,
Lord, save your by people. your baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your by people. your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May they forever. rest in peace. Amen. Dit pang makasabit. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. The Mass has been offered. Let us now go in the peace of Christ, glorifying the Lord in our life. Thanks be to God. Sa mga nalanit kinabang, si Jesus darhon sa mga katawhan, arayong araniman, anuman balwan, siya darhon niya tugon niya. Tatarapon na dango, ang tinapay na nagpasok. Ang urabon, bagong kusok, tangani sa kapwa mag-ingon. Lakaw sa mga lalangin inabang, si Jesus darhon sa mga katapuan, arayong araniman, anumang manwan, siya darhon niya tugon niya. Arayong araniman, anuman manwan, siya darhon niya tugon niya. Salamat po, asin Diyos marinaaga.